Amecwar-nni ɣef acu qqimeɣ iḍelli 2 tsaɛtin. Ha-t-an, hawlik ssičwar. Aha, les cheveux tirés-nni amek i d-uɣalent. Ad s-tiniḍ d aɣerda-nni yeɣlin ar zzit. La rentrée n wass-agi weḥd-s. Bon, ṣṣbeḥ mi nekcem normal. Tawaɣit imi d-neffeɣ. Ha-t-an. Nuɣal-d akk d tiyuzaḍ-nni yencwen, Allah ibarek. Maquillage-nni iruḥ. Ayen akk awen-d-iniɣ. Rsiɣ les baskets ticebḥanin. Uɣalent d tiqehwiyin. Ṣṣbeḥ nekk lḥaṣun ffɣeɣ d Malika. Tura uɣaleɣ-d d Malik. Lḥaṣun mačči ḥaǧa nekkini. Akk tiyawin akk berra, tiqcicin akk ad ttɛeggiḍent. D ageffur a yemma, a yemma ad bezgeɣ. Lḥaṣun mačči d tawraqt ad tefsiḍ, normal. C'est pas grave, mais c'est un plaisir quand même, lehwa-yagi. C'est un plaisir, ad d-yernu Rebbi lxir-is. Voilà, d ayen bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, c'était bien passé. Ḥemmleɣ-ken grave, grave, bye bye.